Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕвзӕр боныгъӕды фӕстиуджытӕ. Транскам автомобилон фӕндаг нырма дӕр у ӕхгӕд. Куыд сӕмбӕлдысты Ног азы бӕрӕгбоныл не мбӕстӕгтӕ? Фӕткхалыны цаутӕн ӕм регистрацигонд ӕрцыд ӕви нӕ? Фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ традицитӕ абон Ирыстоны адӕм нысан кӕнынц бынаты хсӕв. Ныр цалдӕр боны дӕргъы стыр митуарды фӕстиуӕгӕн Транскам автомобилон фӕндаг у ӕхгӕд. Нырма дӕр тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Ныртӕккӕ дӕр Цӕгатфарс егъау куыст цӕуы фӕндаг мити асыгъдӕг кӕныныл. Сӕрмагонд службӕты кусджытимӕ иумӕ кусынц ирвӕзынгӕнджытӕ дӕр ӕмӕ ӕххуысмӕ фӕзындзысты тыхст уавӕры бахауӕг адӕммӕ. Фӕндаджы уавӕр бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Стыр митуард ӕмӕ фӕндагыл ӕдасдзинадӕн бахъахъхъӕнынӕн кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн Транскам у хгӕд. Сӕрмагонд службӕтӕ ӕмӕ техникӕ сты цӕттӕ. Мит сыгъдӕг кӕнынӕн машинӕтӕ кусынц ӕнӕрлӕугӕ. Фӕлӕ стыр митуары куыд цӕгатварс, афтӕ хуссарырдыгӕй дӕр. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ боныгъӕды фӕстиуӕгӕн Транскамы фӕндагыл цӕуын у тӕссаг. Уӕлдайдӕр та цӕгатварс ӕрцыд зӕйтӕ дӕр. Уӕллаг Ручъы ӕппынӕдзухӕй вахтӕй сты ирвӕзынгӕнджытӕ дӕр. Ардӕм ӕххуысмӕ бахатын сӕ бон у бӕлццӕттӕй, фӕндагыл хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ зындзинӕдтӕ кӕмӕ фӕзынд, уыдонӕн. Что касается автодороги Цхинвал-Рук, то же самое. Там постоянно находится вахта, техника тоже на месте. С нашей стороны дорога ни разу еще не была закрытая. Закрывается она с северной стороны, потому что есть угроза схода лавин, потом прочищается и открывается. Но с нашей стороны всегда дорога, соответственно, обслуживается, люди и техника на месте, соль, отсев, все материалы находятся на месте, так что проблем до сегодняшнего дня у нас не было. И я думаю, что и не будет. Ӕппынӕдзухӕй бастдзинад ис цӕгатирыстойнаг коллегӕтимӕ дӕр. Уыдон сӕ хъус лӕмбынӕгӕй дарынц фӕндаджы уавӕрмӕ ӕмӕ ӕппӕт информаци дӕр хъусын кӕнынц нӕ республикӕйы фӕндагон службӕтӕн. Уыдон сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр. Гӕззаты Еленӕ, Осад Зауыр, информацион рауагъдабон. Ногазон бӕрӕгбонты нӕ республикӕйы территорийыл не рцыдысты регистрацигонд фӕткхалӕн цаутӕ. Ууыл дзурӕг сты мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ тагъд медицинон ӕххуысы службӕйы бӕлвырдгӕнӕнтӕ дӕр. Ӕппӕт улӕфты бонты сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕн радзырдтой сӕрмагонд органты кусджытӕ. Ногазон бӕрӕгбонтӕ республикӕйы ацыдысты сабырӕй, фехъусын кодта Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад. Уӕлвӕткон уавӕртӕ, ӕхсӕнадон фӕтк, гуымир фехӕлдтытӕ, афтӕ ма фыдракӕндтытӕ регистрацигонд не рцыдысты. Ӕхсӕнадон фӕткмӕ сӕ хъус дардтой мидхъуыддӕгты министрады 650 кусӕджы. Уыдон ма сӕ хъус дардтой ногазон мадзӕлттӕ уагъд кӕм цыдысты, уыцы бынӕтты фӕтк бахъахъхъӕнынмӕ дӕр. Развӕлгъау нывӕзт бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сӕ службӕ фӕтыхджындӕргонд режимӕй кӕй ӕххӕст кодтой, уый фӕстиуӕгӕн ницы фӕткхалӕн цаутӕ ӕрцыд. В общей сложности по охране новогодних праздничных мероприятий нами было задействовано 479 сотрудников МВД, 63 спецтехники автотранспорта. В школах также нами было задействовано 136 сотрудников. В ходе вот этих плановых мероприятий милиции общественного порядка по ГУРУВД были проведены плановые рейдовые мероприятия по изъятию пиротехнических изделий в местах торговли. Вот сотрудниками УВД города Цхинвал при проведении рядовых мероприятий было изъято 105 единиц вот этих пиротехнических изделий. Гӕнӕн ис ӕмӕ алы бӕрӕгбон дӕр ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг уа, уӕлдайдӕр та Ног азы бӕрӕгбонты. Растдӕр уӕд ӕгъдаумӕ гӕсгӕ мах ӕрцӕттӕ кӕнӕм бирӕ алыхуызон хӕринӕгтӕ ӕмӕ нӕхицӕн фӕдӕттӕм фылдӕр бартӕ. Уымӕ гӕсгӕ бӕрӕгбонты ӕмӕ алыхуызон мадзӕлттӕ уадзыны рӕстӕджы тагъд ӕххуысы архайд свӕййы цӕрджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хай. Ногазон бӕрӕгбонты ӕрвылбонон режимы йӕ куыст ӕххӕст кодта тагъд медицинон службӕйы станцӕ дӕр. Тагъд ӕххуысы станцӕйы къухдариуӕггӕнӕг нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ 31 декабрӕй 7 январы онг регистрацигонд не рцыдысты уӕлвӕткон уавӕртӕ. Ӕрвылбон куыд вӕййы, уымӕй фылдӕр сӕм нӕ уыд бадзырдтытӕ дӕр. Участились чуть-чуть незначительно вызова с пищевыми отравлениями. В основном справлялись. Было одно дорожно-транспортное происшествие, которое к нашему приезду уже одного забрали, но не было необходимости присутствия врачебного. Еще я могу сказать, что те мероприятия, которые намечались на праздничные дни, короче, они все обслуживались каретой скорой помощи. Был вызов, поступил, ну, Герой 23. Сразу же выехала бригада, детская бригада скорой помощи. Значит, так, по приезду зафиксировано, значит, отравление угарным газом. Это Дзагоева Артур 11 лет и Дзагоева Милена 13 лет, которые сразу же были доставлены в детскую республиканскую больницу. Хъуылымбегты Эмзар барухс кодта мах зӕрдӕтӕ дӕр. Радзырдта нын, ногазон ӕхсӕвы сӕм бадзырды фӕстӕ бынатмӕ кӕй ацыд тагъд ӕххуысы бригадӕ ӕмӕ сӕ арӕхстджын архайды фӕстиуӕгӕн ацы дунемӕ кӕй фӕзынд ног чысыл адӕймаг. Одно такое приятное известие случилось у нас. Наша врач скорой помощи Диана Арсоева приняла роды на дому. Все нормально, все прошло. Ребенок с матерью были доставлены в родильное отделение. Афтӕмӕй мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ тагъд медицинон ӕххуысы службӕйы бӕлвырдгӕнӕнтӕм гӕсгӕ ногазон бӕрӕгбонты фӕткхалӕн цаутӕ регистрацигонд не рцыдысты. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ныр къуырийӕ фылдӕр нӕ республикӕйы иунӕг мобилон оператор «Мегафон Южная Осетия» иу СМС арвитыны тыххӕй абоненттӕй уромы 6 сомы, науӕд та ноджы фылдӕр. СМС арвитыны аргъ афтӕ тынг кӕй фӕзынаргъдӕр, уый стыр ӕнӕразыдзинад сӕвзӕрын кодта мобилон бастдзинадӕй чи пайда кӕны, уыдоны хсӕн. Стыр дзырд ыл цӕуы социалон хызӕгтӕ ӕмӕ ӕхсӕнады дӕр. Мах бафӕлвӕрдтам ацы фарст рафӕлгъауын, фӕлӕ компанийы минӕвӕрттӕ не сразы сты официалон комментаритӕ раттыныл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Сӕ архайды тыххӕй хӕсдзысты бӕрндзинад. Не мбӕстӕгтӕй экстрим уарзджытӕ бирӕ хатт хъӕлдзӕг рӕстӕг арвитыны бӕсты бахауынц зын уавӕры ӕмӕ сӕ бахъӕуы уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕм фӕсидын. Фӕлӕ нырӕй фӕстӕмӕ ирвӕзынгӕнджытимӕ иумӕ цӕудзысты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ дӕр, цӕмӕй бынаты ӕвзарой хъуыддаг. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрад та радон хатт сӕмбӕлд, республикӕйы цӕрджытӕй иуӕй-иутӕ сӕхи сӕрмагонд ӕдасдзинадмӕ уӕлӕнгай цӕстӕй кӕй кӕсынц, уыцы проблемӕимӕ. Ӕрвылаз дӕр зымӕджы экстримуарзджытӕ ацӕуынц Зары фӕндагмӕ миты ахъазын ӕмӕ сӕ автомашинӕты бафӕлварыны нысанӕн. Уыдонӕй бирӕтӕ сӕ автотранспорты тых нӕ хынцгӕйӕ ныссӕдзынц миты хъӕпӕнты ӕмӕ сын фӕзын вӕййы уырдыгӕй сӕ ракӕнын. Бахъӕуы сӕ Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды ирвӕзынгӕнджытӕм ӕххуысмӕ бадзурын, афтӕмӕй та уыдон бахъӕуы сӕ комкоммӕ службӕйон хӕстӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаг ныууадзын. Бывает так, что в течение дня на пульт МЧС приходит несколько вызовов от этих граждан, я их могу назвать безответственными, которые не думают о последствиях своих действий, въезжая на опасные участки дороги Зарской, и вызывают спасательные службы МЧС, чтобы вызволили их из снежного плена, где их машины застревают. И убедительная просьба и предупреждение гражданам, которые совершают такие действия, что поисково-спасательный отряд в первую очередь должен выполнять свою деятельность по помощи населению, где ситуация угрожает жизни и здоровью населения Республики Южная Осетия. Йӕ сӕрибар рӕстӕг горӕтӕн ӕддейӕ ӕрвитынмӕ чи ацӕуы, уыцы ӕмбӕстӕгты Уӕлвӕткон уавӕрты министрад фӕдзӕхсы, сӕхиуыл цы бӕрндзинад ис, уый тыххӕй. Уыдон машинӕты миты хъӕпӕнтӕй раппарыны рӕстӕджы гӕнӕн ис ӕмӕ ӕххуыс бахъӕуа ӕцӕгӕйдӕр йӕ цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад тӕссаг уавӕры кӕмӕн ис, ахӕм адӕймӕгты. Афтӕмӕй та ирвӕзынгӕнджытӕн сӕ бон не суыдзӕн уыдонӕн афоныл ӕмбӕлон ӕххуыс бакӕнын. Во время выезда на Зарскую дорогу поисково-спасательный отряд теряет очень много времени, от 2 до 3 часов, чтобы вызволить одну машину оттуда застрявшую. За это время, не дай бог, конечно, по всей республике Южная Осетия может случиться такое, что понадобится выезд спасательной службы, а вся техника, которая должна выехать туда, элементарно она будет находиться уже на Зарской дороге, чтобы вытаскивать вот застрявшие машины. Убедительная просьба и предупреждение, чтобы не вызывали спасательные службы именно на такие происшествия, и чтобы спасательная служба делала свою работу, которой она должна заниматься. То есть спасением людей, выездом на дорожно-транспортные происшествия, выездом на чрезвычайные происшествия, а не вызволением людей, которые ради своей забавы хотят покататься в снегу, там, проверить свои машины. Агурӕн ирвӕзынгӕнӕн къорды ирвӕзынгӕнджытӕ сӕ службӕ ӕххӕст кӕнынц ӕппынӕдзухӕй. Митӕ чи ныссагъд, уыцы машинӕтӕ раппарыны фӕдыл бадзырд уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ бахауы радгӕсы пультмӕ. Фылдӕр хатт уыцы бадзырд вӕййы ӕхсӕвыгон. Ирвӕзынгӕнджыты хӕс та у, цӕмӕй ацӕуой ӕххуысы тыххӕй алы бадзырды фӕдыл дӕр. Мы не можем не реагировать ни на один вызов. Это установка в МЧС, что любой вызов должен иметь определенную реакцию со стороны сотрудников МЧС. И мы, конечно же, не оставим людей в беде, где бы они ни находились. Но вместе с тем убедительная просьба вот, не отвлекать наши спасательные службы вот на такие вызовы. И по договоренности с МВД Республики Южная Осетия на такие вызовы спасательная служба будет выезжать туда с сотрудниками Министерства внутренних дел Республики Южная Осетия. Будут приниматься меры административного характера вот, к тем людям, которые совершают данные действия. Нырӕй фӕстӕмӕ рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ бадзырды фӕдыл агурӕн ирвӕзынгӕнӕн къорды ирвӕзынгӕнджытимӕ иумӕ цӕудзысты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ дӕр, цӕмӕй бынаты ӕвзарой хъуыддаг ӕмӕ сын ис бар административон мадзӕлттӕ райсынӕн дӕр. Уымӕ гӕсгӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрад ноджыдӕр иу хатт домы цӕрджытӕй, цӕмӕй сӕ сӕрибар рӕстӕг сорганизаци кӕнынмӕ ӕвдисой бӕрнон ахаст. Тедеты Роза, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Цӕттӕ сты алы уавӕрмӕ дӕр. Кӕд ӕмӕ фӕстаг бонты нӕ республикӕйы ӕвзӕр боныгъӕдтӕ скодта, уӕддӕр фӕндагон службӕты кусджытӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕмӕ фӕндӕгтӕ сыгъдӕг цӕуынц алы районмӕ дӕр. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Фӕстаг бонты стыр мит кӕй уары, уымӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр фӕндагон службӕты куыст дӕр. Ацы хъуыддаг тынгдӕр ӕндавы республикон нысаниуӕджы фӕндӕгты уавӕрыл. Ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр куыст цӕуы фӕндӕгтӕ митӕй асыгъдӕг кӕныныл. Фӕндагон службӕты кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын проблемӕтӕ нӕй техникӕ ӕмӕ реагенттимӕ дӕр. Что касается дорог в районе, те дороги, которые мы обслуживаем, это Ленингор, Знаур, Рук, Квайса, все обслуживаются нами. Техника расставлена, везде техника работает, соответственно и люди. В зимний период у нас еще не было проблем до сегодняшнего дня по очистке от снега. Все работы ведутся. Ни в один район у нас дорога не была закрытая или не обслуженная. Техника и люди всегда на месте. Ӕппӕт фӕдыздӕхӕнты дӕр радгӕс вӕййынц сӕрмагонд бригадӕтӕ, цӕмӕй ӕппынӕдзухӕй цӕттӕ уой мит асыгъдӕг кӕнынмӕ. Ныры рӕстӕджы сын ницы проблемӕтӕ ис. Иунӕг фӕндаг дӕр ӕхгӕд не рцыд транспорты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Куфта, Куайса то же самое. Обслуживаю буквально вчера тоже там и КДМ наверху, грейдер, то же самое. В норме все, и люди, и техника работают. Можете выехать, посмотреть. Дорога в хорошем состоянии. Районты хъӕутӕм фӕндӕгтӕ сыгъдӕг ӕрцӕудзысты бынӕттон администрациты тыхтӕй. Куы бахъӕуа, уӕд сын баххуыс кӕндзысты паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой фӕндагон службӕтӕ дӕр. Фӕндагон службӕты кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын сӕ архайды тыхстдзинад ницы ӕвзарын кӕны. Боныгъӕды фӕстиуӕгӕн цыфӕнды проблемӕ дӕр иуварсгонд ӕрцӕудзӕн цыбыр ӕмгъуыдмӕ. Метеорологимӕ фӕфылдӕр вӕййы фӕндагон службӕты куыст дӕр. Фӕлӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыдон цӕттӕ сты цыфӕнды зындзинӕдтӕм дӕр. Ис сӕ фаг сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ реагенттӕ. Четхъоты Регинӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕрывӕрынц дзаджджын фынг ӕмӕ сӕхи бафӕдзӕхсынц бынаты хицауӕн. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм ног азӕй зӕронд ног азы хсӕн дыццӕджы банысан кӕнынц бынатыхсӕв. Алы бинонтӕ дӕр фӕкувынц, цӕмӕй азы дӕргъы уой ӕнӕниз ӕмӕ фыдбылызтӕй хызт. Ацы хсӕв не мбӕстӕгтӕ куыд банысан кӕндзысты, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Ӕхсӕв ирон адӕм нысан кӕнынц бынатыхсӕв. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ алы хӕдзарӕн дӕр ис йӕхи бынатыхицау, кӕцыйӕн хъӕуы скувын. Ацы аз бынатыхсӕв нысан цӕуы 8-ӕмӕй 9 январы ӕхсӕвмӕ. Ӕрвылаз дӕр бынатыхсӕвмӕ хъӕууон цӕрджытӕ базармӕ уӕймӕ ӕрласынц уасджытӕ, кӕрчытӕ, гогызтӕ, цыхт. Ацы бон базары вӕййы бирӕ ӕлхӕнджытӕ. Уыдон фелхӕнынц, бынатыхсӕвмӕ сӕ цы фӕхъӕуы, уыдӕттӕ. Карк ӕмӕ уасӕджы аргъ у 1000 сомы онг. Гогыз та у зынаргъдӕр 2500 сомы. Сау карк дам тынгдӕр ӕлхӕнынц. Хӕзарӕн дам уый пайдадӕр. Афтӕ фӕзӕгъынц. Ӕлхӕнӕгмӕ гӕсгӕ у. Ӕлхӕнӕг йӕхи куыд равзара, фӕнды йын ӕрмӕст йӕхи куыд фӕнда, афтӕ хъуамӕ балхӕна. Карк дӕр ӕлхӕнынц, мамали дӕр ӕлхӕнынц. Ӕлхӕнынц фылдӕр уасджытӕ. Ис 700, тъиситы, алырдӕм дӕр. Фылдӕр сырхытӕ хъавын байдайынц, сырх уасджытӕ. Дыццӕджы изӕры ӕфсинтӕ скӕнынц уӕливыхтӕ ӕмӕ сӕ уасӕджы фыдимӕ ӕрывӕрынц фынгыл. Бинонтӕ се ппӕт дӕр ӕрӕмбырд вӕййынц фынджы алыварс. Хӕдзары хистӕр нӕлгоймаг бакувы бынатыхицаумӕ ӕмӕ бафӕдзӕхсы бинонты се ппӕты дӕр. Уый фӕстӕ скувы ӕфсин, ома дам ӕфсин ӕввахсдӕр у бынатыхицау ӕмӕ бӕркадмӕ дӕр. Бинонтӕ ӕрбадынц фынджы фарсмӕ. Уый фӕстӕ рухс ахуыссын кӕнынц ӕмӕ бинонтӕ се ппӕт дӕр рахизынц кӕртмӕ, зӕгъгӕ, бынатыхицау иунӕгӕй аззайгӕ, ацаходы йӕ номыл ын цы хӕринӕгтӕ ӕрцӕттӕ кодтой, уыдонӕй. Чысыл рӕстӕджы фӕстӕ бинонтӕ баздӕхынц фӕстӕмӕ хӕдзармӕ ӕмӕ ӕрбадынц фынджы фарсмӕ. Бынатӕн йӕ скодта иу сӕрмагондӕй ӕртӕ кӕрзыны, мидӕгӕй скуывтаиккой, там-иу сӕхи бафӕдзӕхстаиккой, мӕ гӕнӕн мӕ хаттӕй-хаттӕттӕмӕ дӕр рахызтаиккой раджы рӕстӕджы. Зӕгъгӕ, бынатхицауджы истытӕ акалджы нывинӕ. Уыцы хсӕв-иу нӕмӕнгӕй раджы рӕстӕджы хъом ӕргӕвстаиккой сау сӕгъ. Сау сӕгъ-иу кӕмӕн нӕ уыд, ӕргӕвста сау карк. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр зоны бынатыхсӕвы ӕгъдау. Цы хӕринӕгтӕ ӕрцӕттӕ кӕнынц, уымӕй хӕрын фӕтчы ӕрмӕстдӕр бинонтӕн сӕхицӕн. Ӕнӕнхъӕлӕджы сӕм исчи куы фӕуазӕг уа, уӕд уый та бахынцынц ӕндӕр хӕринӕгтӕй. Кокойты Анжела, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 9 январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, рауардзӕнис чысыл мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, рауардзӕнис мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, рауардзӕнис мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.